Bon dia, bo mai draai rond nos un bo ta wak nos. Feliz mainta pa bo. Nos tin un 360 cam, nos ta riba Facebook, so feel free pa bai wak un rato riba Facebook y bo por haci kaweta full den nos studio. Sí, bo So por bo wak ta nos completo. bo ta scroll na banda, ariba, abao, bo por wak tur cos den nos studio. Cedric no tin scondemento di nada mas. Ah, bo por wak ariba, bo por wak na banda. Bo pasa full kaweta den studio. Nan ta bisa nos tambe nos impossible question of the day: cuminsa traha. Nunca cuminsa traha prome cu 8 or di mainta. Cuminsa traha. Si. Nan ta bisa nos cu nan bon dia, Cedric. Mi kier a djis bisa cu mi tabata sa cu Larissa ta un beauty queen. Bon dia tambe pa Sling, Tanta, si. Manda mi E snap. Kiko pa sali? Pa sali beauty Beauty queen. Ando pa no sali. Ma weekend m'a pasa Pandora pa nan hasi mi bracelet limpi. Anto nos a do mee cu e quiz. Anto a base di e quiz nan ta bisa bo ki tipo di Pandora girl bo ta. Anto nan ta recomenda bo algun charms. Anto ora nan ta caba di add on algun charms na bo armband pa bo wak mane kiko tur bo por hasi cu ne of bo sa pa bo hasi un look cu ta echt pas cu bo. So ami a hasi e quiz, mi bai cu mi amiga Gislene, nos a hasi quiz y ami a sali mi ta a little bit gutsy y a little bit beauty queen. So esey tabata den studio, e tabata tin razon. Mi no tabata un true romantic, mi ta un little bit of a gutsy y little bit Ma beauty kere queen. cu bo ta sali true